Mooi shit. Hallo. Hey. Oh, sorry. Ja, ja, nee, keurig. Alles in de maag. Jammer, heren. Yo! En is het muziek. Idee, hè? Heel goed. En naar pet. Ik, de zwarte. En dood? De witte. De witte. Ja, net zo. Ja, heel sharp. Ja, ik vond hem echt vet, hè. Super, joh. Maar die man, dat maakte het zo. Iedereen heel individueel, hè. Dus Henry en ik met die hoodie op, we speelden daar op dat brechtje. Jorn met die zonnebril op, ik met die pet op. En zo, ja, dat is zo. Samen gebeurd. Ik ben benieuwd naar de naar de foto, maar dat is samen gebeurd. Maar dat is echt fire. Oh, dat kan ik ook hè? Hoi! Ik ben Pieter, ik wil graag even wat zeggen voor de camera. Hey! Even vetvrij. Moet dat nog? Wij net lekker zitten, hij doet ook niet, hè?